Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij Hmoob phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nuj Xeem Lauj, kuv kuj yog ib tug xuas xam ua hauj lwm txog du les xu qhov phaj. Hnub no kuv muaj khaum zoo los tias xov xwm zoo yuav los cawm txog tsoom niam txiv kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus uas yog leej twg muaj pov ham, muaj mob muaj nkeeg, muaj kab mob kev nkeeg hauv nraug cev, nej kuj xav kuaj mob xav soj ntsuam mob uas nej kuj tsis muaj nyiaj mus kuaj tsev tshuaj tsev hoos maus, uas tam sim no nej kuj xav mus kuaj mob, caw nej tuaj kuaj tau peb tsev tshuaj xum du les xu qhov phaj ntawm no. Peb muaj ib lub paj mum vas ncos kuaj mob thav xa mais los hais tias uas kuaj mob yooj yim, pom tag nrho 36 yam mob, kuaj 2 nas this xwb xam maj paub tias mob li cas li cas. Mus rau uas peb tseem muaj kuaj mob dawb kuaj mob free rau nej txhua vas xaum vas thiv. Thiab tsis tas li ntawd peb kuj caw cov tha mos uas tseem muaj cov tha mos kawm txawv teb chaws uas xws li Yej Las Mas, Lav Xias uas lawv kho mob kho nkeeg ntev tshaj plaws los ntawm 20 tawm lub xyoo, uas lawv los paj mum kuaj mob rau nej los tias lawv los qhia txog kab mob kev nkeeg, los qhia txog kev noj zaub noj mov thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg rau yus li cas, thiab lawv los paj mum kuaj rau nej txhua vas xaum vas thiv. Thiab tsis tas li tseem pom kab mob ntau tsav ntau yam lawv kuj pom hais tias nej lub xab moos nws puas muaj ntshav tuag, puas muaj roj txhaws, puas muaj qhuam xiaj li cas rau nej xab moos thiab. Los tseem kuj pom rau nej tej xais tas mus rau hais tias nws puas muaj mob li cas, nej xais tas tsis ceeb tsis pom kev es ho puas muaj phom mob li cas, xam maj kuj paub tib si. Mus rau hais tias nej mob siab mob ntsws plawv raum, hais tias puas muaj uas teeb meem li cas rau nej tej siab ntsws plawv raum daim siab, nws puas muaj phom mob li cas rau nej. Thiab tsis tas li ntawd kuj tseem kuj pom hais tias nej tus po ne puas muaj zog ua hauj lwm phaj lij tau nab nyuj insulin txaus, los hais tias ua hauj lwm zoo nej thiaj tsis mob ntshav siab nram qab zib, los tias puas muaj mob ntshav siab nram qab zib tau. Los tsis tas li ntawd kuj tseem paub hais tias nej ncauj plab puas muaj npab phem, to a xej mob li cas rau hauv, los tias puas muaj yam mob li cas rau hauv lawm. Los mus kuj pom rau uas tooj lub maj txiv neej yawg tsis muaj zog nrog poj niam pw, ua tsis tau txiv ntev, los yog tias nws kuj sib yuav ntau xyoo lawm tsis muaj me nyuam li, vim li cas kuj xam maj kuj paub tib si nkaus. Los tias kuj pom hais tias mob qog noj ntshav, xam maj kuj paub hais tias nws zoo li cas li cas thiab. Los tias kuj pom tias koj mob pob nroos qhob taw vwm ne, es puas mob li cas, puas muaj ziab taub txuab khub rau yav tes yav taw, khub rau qhov twg, puas mob li cas lawm, xam maj kuj paub tib si. Thiab tseem pom ntau tshaj qhov no thiab, yog hais tias tsoom niam txiv kwv tij Hmoob leej twg kuj xav tuaj kuaj mob los tias xav tuaj soj ntsuam mob caw nej tuaj tau. Peb tsev tshuaj nyob ze rau ntawm uas hoo maum 150 los tias npab khoom toob xa vaj moos Cas Thaj Npus Lis, qhua lem Nab Qhos Luam Vees Cas. Ces hnub no kuv Nuj Xeem Lauj los caw txog tsoom niam txiv kwv tij Hmoob li no xwb. Leej twg xav tuaj kuaj, xav tuaj soj ntsuam mob hu rau kuv tau txhua sij hawm. Ua tsaug ntau.